chwng seminar kam workshop khai rwnai, nirok joto bai salaiwi tei seminar bai workshop kam seminar no chwng bai success khai rwnai. Bono salaiwi se, bo khe sir, chini sir, EM sir bo, borok boni tongna nirok bai kisa kok sai. Tei chwng bono tini salainai tei workshop ni bagwi. Mizoram ni bo je sajaknai rok tongkhe bo tini poriskar bai salainai. Hingkhe boni swkang tini sa chengmani swkang chini media person rok, bishes kore chini Tiprasa media ni age Tiprasa media rok khub nukmani kom, kintu tini chwng khoroknwi hingkhe Tiprasa media hwnwi chwng meeting rok masa hwnwi tongwi kaham kok bo tongthogo. Tei chini media person rok borok bibhinno organization ni person tongthok, borok chini sakno hamjakwi chajakwi kisa man somman khaiwi borok sai nanai tei tisa tisa rok. Bisi jora naglak, chwng 4-5 minute puila jora nanai officially meeting chengnani swkang. Chwng jotono saimano, hani yang yaksi phasingo EM sir, chini professional ni eba chini department ni kwtal EM, kwtal montri. Officially chwng joto media rok bai obo hai khe kok salai panda khlaimani tini no first time. Aboni bagwi chini bwkhaktwi kaisa responsibility tongo, nango. Chwng bono borom khai yachaknani, chwng bono hamjakmung yapharnani. Aboni bagwi chwng tini officially chwng TTAADC haphangni je kwtal EM, chini Sir Suhel no Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi kisa rwui chini Khumulwng Press Club ni President, Sir Ongsumai Debbarma bo kha kaham yapharnai. Jotoni. Chwng obo chwng bai chwng bolai manrok, chwng bai chwng borom rwlai rok chini bisingo tongnani nango. Chwng Khumulwng Press Club government approve, state government bai approve manjak, ICAT department bai approve manjak, Press Club ni bagwi chwng officially tini chwng bono lamjak sogo. Bini joto samungno chwng implement khaina thangtani o media rokni bagwi kwbangma bini planning tongwi mano, aborokno chwng tini meeting rogo discussion khlailainai. Ang aswk jora naiyawi chini PO sir no hainai jora yapharo. Twmarok chaplainai, hingke norok bo bono sai khe chajak chini sir. Chini Tiprasa media rok man, abo rok tei aswk alochona rok salai mano. Tini achuklaima khe to omo se, puila swng jehetu ang kwtal barja mankha ba ICA department o, joto baino chwng mwkhang halai lai kok salainai. Naikhe chwng bwskango chwng TTAADC haphang wngwi norokno chwng bahai khe help khaima. Chwng chini Tiprasa media rokno chwng bahai khe bwskango teibo focus tubui chwng teibo strong wngma, abo se main uddesho. Haching chini PO sai thangmani abo to chini main mudda ya. Main mudda hwnkhe to chini joto chini press rok jemon, buini bosongni press rok strong khe tongma hai chini press rok bo teibo chwng strong khlainani abo chini naharmung. Tei chini jemon TTAADC haphango chini ICA department bwkhaktwi bo jemon chini media rokno bahai khe chwng help khlai man, je norok bisingtwi bo chwng bahai khe help manwi man, aborok bo chwng o house o discussion khlaijaknai. Aboni bagwi tini o meeting rwlaimani se, ang sinilaimung bwkhaktwi, chwng jotono chwng o dino jotono phailaikha, ani chamber o norok ano welcome khlailaikha. Aboni bagwi norokno ang belai belai kheno hambai ma rio, TTAADC haphang bwkhaktwi tei ICA department bwkhaktwi. Hingkhe tini oro chwng openly no jotono kok salainai, bwskango chini je media rokno twi chwng je workshop khlaina thangwi tongo, a workshop o chwng bahai khe khlailai man, chwng jotono o house o norokni jotoni motamot ang khnana muchungo. Hingkhe norokni cooperation khlaimani bisingtwi chwng bwskango bahai khe a program success khlai man. Tei chini media ni bwkhaktwi chwng bahai khe help manwi man, eba chwng norokno chwng bahai khe upgrade khlaina bagwi chubai man, abo chwng chini haboso jotono sana bagwi chwng kha kuar bai khlai jora rwlai chwng salainai. Hwnkhe tei to aswk extra kok salaina to kwrwi, hwnkhe haino hai joto media phainai rokno ang kha kaham bai lamsogo, chwng bwskang jorao chwng thansa khe samung khlaiwi chini dophani bagwi chwng bahai khe chwng jebo kwrak khe samung khlainai man, chini media bwkhaktwibo, tei chini bwkhaktwibo norok bahai khe chwng norokno help khlai man, aborokbo chwng tini oro cherwi salainai. Tei haino hai norokno ang kha kaham yapharwi tinini program ni je koktang rok sanai tongmani chwng salai lai. Agartala ni, tarpor tongo Tripurani finance level. Jotono hambai, ani mung Mahendra Debbarma, ang Chini Khorang ni worker. Ang Dipor Baron, ani mung Rahul Debbarma, ang Koktwma Express ni worker. Hambai. Dibor kaham, ani mung Suelin Koloi, ang Koktwma Express ni owner tei Kokborok Media Forum ni Vice President. Hwnkhe ani uansukmung ang sanani muchungmani tabuk kwbangma media o je thaichungo sai thangkha chini musician, abo ekdom nangmani kokno. Media ni je boundary bwswk jora twi, kaisa mobile twima bai no je media person wngwi thangkha, bono bo to kaisa nainani nangnai, uansukna nangnai. Je media o je media khopnani, abo to joto borok no joto mobile gwnang, joto media ni borok nang, joto tong bwla khe di mana. Je media je samung tangnai, abo ni bisingo chini takhuk Milton bo abo uansukha bo, abo khe sanani nangya. Jehetu channel ni channel ba social media ni. Sorkarni pokhe bo sombhob ya je ek logi no jotono no alada alada khe khlainani bo onek time ni bepar bo tongo. Chwng thangnai swkang thaichungo aphuru sakha je media ni je kaisa seminar chwng mankha, aro tamo swrwngmung mankha. Hwnkhe salnwi saltham salbrwi bai to aswk swrwngmung pot khai man tongmani. Hwnkhe tabuk Tiprasarokni main je ani mokolo nugwi tongmani hwnkhe chini Tiprasarokni je leaders rok jotono chaitugwi tongo bahai khe Tiprasarokno develop khainani bagwi. Amo haino chini Tiprasarokni je media rokbo kwbangma jeswk bango, aswkno chini borokni je sisamung, abo kintu media rokni bisingtwi no. Abo kunu chengra kok ya. Hwnkhe media rok je media ni bisingtwi ba channel ni bisingtwi, house ni bisingtwi ba baksa YouTube ni bisingtwi je ri tongmani je content rok, abo rwmani rok actually uansukmani belai kheno nang. Tamni hwnkhe aro chwrai okra nok nukhungni borok everything joto borokno nai tongo. Hwnkhe abono saroknani swkang chini thaichukmo jeta musician sakha, belai kheno nangkukmani kok. Kwbangma chwng nugwi tongo, media rogo kwbangma house kotor kotor channel chwng kuk hamya sawi khlai tongo. Complain rwnani ba sanani kha kwrwi khe sarwnai. Khoroksa tei khoroksa attack, jemon rajniti, kind of rajniti, politics hai se. Ang khe uansukya, tabukbo ang uansukya, ang sudu ani jati, ani dopha, agi simi hamjago, tabukbo hamjago, hamjago hwnwi simi se ang khe suja sutra. Omo ang nono sakha, ang tabukbo kunu jaya. Sinjo. Huijagwi ma tongo kiriwi. Hwnkhe jotono jani jani content barirwnani ba tabuk ang je nukmani abo o jaga o line o ang tabuk agini simino ang samung khaio, khaiya haiya. Ani profession juda wngwi no, ang bo journalist khaijakno. Kok Tripura achaiya sini swkangno samung khai khaijak. Training najak. But hai phano ang o line o aswk directly babe ang samung khai. Phiya ba ang uansugo chini Tiprasa rokni future bahai wngnai. Ang norokno twiwi ba jotono twiwi belai kheno respect khaio, belai kheno hamjago hai se. Chwng itihas pori khe sai man le kaisa uansukmung bai, kaisa kokthai bai, kaisa rwchapmung bai, kaisa content bai, kaisa drama bai chini Tiprasa rokni je revolution wngmani. Phiya ba chwng abono Kaisa jaga o khe bono tamo hinai bebak no political o tamo swngkamo horo hwnkhe salo hwnkhe alada kok, horo hwnkhe yakung tamo swngkamo yakung swlago. O yakung swlagnai rok no onek powerful bo. But media rokni asol je uansukmung, abo chini Tiprasa media ni bisingo ang nukjakya, abo bai ang khub belai kheno kha khamjak. Kha khulugwi bo kok sai maya, tamni hwnkhe ang saichung kubui kok sakha hwnkhe saichung se attack wngnai, he diba? Aboni bagwi kubui kok actually tamo, media ni asol tamo, aina je kubui bastob je tong tongmani abono se sanani nango. But kubui no kwbangma media rokno hui tongo. Tao sanani sago saka hwnkhe kok banglai. Media ba wngkha rang puisa kwrwi hai kwrwi hwnkhe ba kisa misa neta montri nukhung nukhung ma kha boroknai hai. Yes, abo to personal bepar. Politics nwng je jaga phano khai di. But nini je daityo tamo. Media ni bo to kaisa ethics tong de, abono to sina nangnai je ani daityo tamo. Ani society o ang khe haino tatal no sai tongnai na ani profit, ani content barinani bagwi simi ang khai tongnai. Abo hwnkhe to. Hwnkhe aboni bagwi ang khe to muchungo sara Tripura rajyo Tiprasa rok je media tongnai jotono thansa wngthung. Thansa wngyani bagwi no bebak jaga chini political bo haino kwlaijak. To rajniti khainai rok se vote bachanani bagwi kwplai wngnani nango. Oro sudui se tabuk ang nai nai mani politics, oro sudui se tabuk nai nai. Bo borok media forum tong tongmani tabuk Tiprasa Press Club ongkhorwi thangkha. Tamni bagwi? Kaisa jaga no kaisa press club, Khumulwng Press Club hinwi actually ang puila jokhon te khnakha. Chwng jephuru bo Agartala o, Agartala Press Club ni member wngna thangkha langkha mas maya chance riya. Political ni ukulo ukulo bo thangna nang. Agi to onek bosor romwi CPM ni jora rajotwo sakha. Hwnkhe borokni je main je president secretary tong tongnai rok aborokni logi logi tongkhe se langkha mai. Jokhon te ang khnakha potrika rok nukha je Khumulwng Press Club ni kaisa ao mankha Tiprasa rok bai belai khe kaham kok. Khumulwng Press Club abo Tiprasa rok bai kaisa ekta rangchak wngthung. Aro no ang khoroksa member wngkha. Haini member wngwi ekta twrwk twrwk o bisingo phaimani, norok bai malaina hinwi norok bai kok bwkhani kok share khaimani. But tabuk nukha, o jagani bisingo bahaino political khainai rok hai aswk khe kok banglaio. Aboni bagwi belai kheno kha kham. Kha ang norokno obo se request khainani muchungo je uansukmungno kisa change khai. Nwng to leader ya, to leader wngnani thangkha khe to olo leader wng, to leader wngdi. But nini samung tamo ba, master rokni samung to chwrai rokno bahai khe pori rwui na porikha pass khai rw man, abo uansukma hai. Buma ni samung tamo ba, bupha ni samung tamo ba, nok nukhung ni samung hai. O media ni jehetu ang personal media hinwi uansuk kha khe, house khlai tong khe, media o samung khai tong khe, dopha o hamya kok saui, hamya content rwui, oroi poroi khainani, abo da media ni samung ba. Obo rok to uansuknani dorkar. Bo borokni bagwino kisa je trainer je saimannai, aborokno bo chini je main je problem je tong tongmani, je media rokni bwswk boundary tongo, tamo tamo buphuma hai khe content rwi man, bwswk jora tei bini khuk lai man, aborokno kisa khaui man kha. Chini bisingo khalainai, khajaknai kebo se kwrwi. Khoroksa se khoroksa jotono si kwrwi. Ken khe mani laiya suda kok abo se. Mani mani tong khang khang khe ta kisa wng khang. Hwnkhe aboni bagwi no o system belai kheno jeswk phano kok sadi jodi no bwkha bai gosino hariya hwnkhe omo hai khe tongnai. Khwnano tei kaisa Tippa tini tamo Tippa 10ta Tippa ang ongkhorwi thangmano. Ang saichungno kaisa motha. NGO bo aswk kheno bango chini dopha o nai nai bwswk bwrwng bwrwng tong sai saichung kaisa NGO. But aswk bai chini dopha tamo tamo develop wngkha. Tamo mankha. Tamo jora tei kunu manya. Media o tamo tamo content simi swng rwi tong kha hwnkhe sudu nijini viewers tamo khe baire rwna abo simi sika. Chwng haswk hatai rokni je problems abo rok khe maximum no kok. Biyang khar laikha, tamo wng laikha, abo to society ni bagwi hamya se, akhe to abo se bisi bang. Swabhabik abo je hamya manwi abono attraction bisi. Ga omorok, omorok to media kwlaiya. Omo to society ni dongso se kwlai. Je mansak phomna se nango. Je mansak amo hai rokno khe phomna se nango. Je jagao samung lama, samung rang chawi tong tongkha. Samung tangjakya, salnwi saltham samung tangkheno a lama twi koi har khe burungsa, abo khe media khe sakai. Rang khaksa khoknwi berwi rijak kheno hamkha tong to social media. Hamjakma tongna nangnai hai se ha dophani proti. Jodi no o media ni samung khaina thangkha hwnkhe media wngkha rajniti khai tongnai leader rokni sai phano onek daityo kotor se. Kubui se borok wngna nango. Kwbangma chini borok onek talented tabuk chwrai rok. Phiyaba bong bwkhao uansukmung se kotor, kotor wngnani nangnai hai se. Je ha dophani bagwi samung khainai hwnwi neta wngwi achugwi tongma bai simi ya de. Obo to hai khe to Bharat sadhino da bahai khe ma thango ba. Khe bahai khe yokna ba. Aboni bagwi ang request khainai ani je uansukmung hwnkha khe chwng se chini bwkhano thansa wngnani nangnai. Chini oro walaijaknai tamo tongba? Je jagao chaya, a jaga swrwngnani nangnai, swrwngkhe swrwngnai, ang bo rwngya, ang nong twi swrwngnai, oro ohongkar wngnai kunu kwrwi. President hwnkhe tamo ba, secretary hwnkhe tamo ba, tini ni yakarwi no bo ba tamo ba. Ba tamni, tamni uklogo kha rwnglai, tamni chwng kha kheklai. Tamo problem tong? O chini je sak sakni problem abono se nijini sak sak aina bwskango bachaui se ma nainai ani problem tong. Obono kebo naiya hai se. Khoroksa ni uklogo khoroksa haino kok salaio. Phone khailaio. Omo hai se wng tongkha bwla, hai se wng tongkha bwla, kubui kok lati saimaya. Huilaini nailaio. Sikongno khe huiya tongsinai hai da. Hamya jodi no khai tongkha khe hamya nwng ano hui tongsinai hai da. Ma sanai ani hamya tamo bo jaga. Ang ma sudrinai hai se, ang change ma wngna. Hai khe se kaham wngnai. Hwnkhe obono joto se chini problem hwnkha khe chwng se problem. Chwng Tiprasa rok jara media samung khai tongnai chwng problem, chwng thansa wngnani nango. Bwkha kaham wngnani nango, kubuino logi rwnani nango. Hamyano bo chwng phunuknani nango. Hamya hinwi chwng bono bui toknani bagwi ya, bono phwrwngwi tisanani bagwi se, bono bo ma chubanai hai se. Hamyano bo chwng ma chubanai. But bo kaham wngnani bo sikha. Omo hai khe bwkha kaham wngnani nangnai. Omo media rokni belai kheno important samung kotor wng tongo chini dopha o tabuk. Revolution tumna nangnai hai se media ni bisingtwi se revolution phaio agi bo haino. Tabuk bo revolution nangwi tongo. Obo wngkha, wngwi bo tongo. Salsani salono kwbangma borok rok naiwi tongo, media ni kokno bisas khai tongo tabuk bo. Norokno bisas khai tongle, buito khai tongle, norokni channel rogo jotono. Ang bwkha bai abo effect wngwi thango, i kubui no wngkhana. Kubui no tongo. Aboni bisingtwi, kokni bisingtwi, natural, neutral, ha dophani bagwi, jotoni bagwi, kebno one sided ya, kebni nini talent tongkhe nwng tongmanai, kebni ukuluk ukuluk thangyawi dophani bagwi samung khaikhe hwnkhe soi soi media chwng jephuru wngo, aphuruno leader ba chini society o je samung khaijak tong tongmani aborok haino chwng sawi phainai. Belai belai kheno hambai, kok kisa kwbang sai khirjak kha, ang request khainai, kwbangma okra rok, chini je borok rok si kwrwng hinwi tong tongnai rok, jara writer, Tripura hasteni je rangchak borok rok tong tongo, borok onek uansugo dophani bagwi, borok kunu politician ya, chini dopha kaham wng thung hinwi uansugo. Politician rok tamo uansukma? Jeske phano ang ani party kwplai wngna nango, vote mana nango, karon borok wngkha jesphuru phano, jesphuru phano jesa party phano khaidi divided wngwi thango. Divided. Karon abo election wngna nangnai, kwplai wngna nangnai, aro protidwondita wng tongnai. So, omo hai uansukya dophani bagwi samung khainai, dophano hamjaknai rok. Bo samung khaikhe dopha chwng sai tongo. Abo to je swi tongnai, uansuk tongnai, amo hai borok rokno bo, omo hai training rogo kisa tongthang khe sao. Je chwng bwswk jora twi jara mane soi soi nai tongnai rok, followers, social media rogo twi followers khai tongnai, chini Tiprasa rokni bisingo bo je si kwrwng tong tongnai masa mangnwi rok no tongthang khe belai khe kaham wngnai, tamoni hwnkhe borokni bo hai complain tongo je chini kokthai, kok salaima rok, kok ni je bokhri je tong tongma rok chini onek swrwngjaknai tongo. Chwng jeta maya, aborok bo chwng swrwngwi mano. Hwnkhe je trainer je phai tongnai rok baireni phaiano, lecture bai phaiano, borok simi borok mane ghonta kaisa ni onek rang, nwng lakh lakh taka rang rinai, naharwi phaiyano, phiyaba norok panda kaisa bai phaiyano, kaham khe borok phwrwngwi glak kha mangla, English bai bohrok bohrok samano, joto borok to English maya, English medium chwrai rok to kwrwi. Ang nijino kaham khe buji glak kok twi. Kok ni kok khorbo se bujiya, oro siniya je English medium chwrai bo simi bujinai. Abo kuno ohongkar ni kok ya. Ani Kokborok le ma da mankha ba, khorbo se Kokborok manai to. Kokborok media channel chalogwi tongo, khorbo se man soi soi Kokborok sa. Oboni bagwi ohongkar wngjaknai mungsa kuno kwrwi, lachina bo kuno kwrwi, tamkhe kubuio tongmani khe belai kheno better. Mane chini dopha chwng sana nangnai hai se, chwng kebono jolinani naslinani ya. Chwng chini dophani samung, o media je samung khai tongnai rok, norokni onek barja kotor, tamni hwnba Tripura haste belai kheno mwnago kwlaijak, belai kheno mwnago kwlaiwi tongo. Chwng teibo twrwk twrwk uansuknani belai kheno nangjago ang khe, karon chini future belai kheno uanama singsa. Oro politics ni kok to sanani thangya, karon norok jotono sai mano, sabo bwrwi tongma ba. Hwnkhe obono ani request wngkha, hwnkhe obono je seminar rok wngkha hwnkhe, chini borok je si kwrwng tongnai, jara sob somoi nai, naisingwi tongnai, borokno bo kisa masa mangnwi phano narwkha hwnkhe chao. Tei baire ni borokno to nangnai, karon chwng kwbangma chini rules tongo, a rules rok hwnkhe sisukya. Jephuru case kwlaiya phuru ba, Tiprasa bai Tiprasa case kwlaiya ba, manjakya phuru ba chwng saimaya. Jephuru manjak kha khe abo se problem wngnai. Belai kok sai khirkha, belai kheno emotional wngnai, belai belai kheno hambai. Norok kunu bwkhao ta thangdi. Tamni hwnkhe norokno ang belai kheno hamjakgo. Mane norokni proti ani, mane norokno tabuk hai se tai kebo kwrwi ble. Mane media emon kaisa jaga, bini field, bo je jaga phano thango twi hai. Bo CPM, Congress, je tongnai Tipra Motha, BJP, jekunu jaga phano thangmano, jekunu borok kok sai mano, kubui kokno sai mano, kubui kokno tisai mano, omono society o tei kisa kubui no tubu. Omo ani request, belai belai kheno hambai. Media House Organization ni phainai adong songno. Ang kaisa chikon sa example sawana saiman swkang, karon kwbangma kok yang Milton, Bibhishan, tei Bhagavatam, borok bo touch bai khibla. Kaisa fictional story. Jemon chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya jephuru boni mohol tang, aphuru bini building ni quality check khaina bagwi bo borok masa appoint khaikha. Tei tamo wngkha borok bo daily phung phungo thangwi check khaio, mane building bahai khe tisajak. Hingkhe salsa khoroktham workers borok abono samung tangwi tongo ta. Tei puila workers no thangwi swngkha, "Nwng oro tamo khai tongba?" Hingkhe a workers saka, "Ang oro kaisa ni kaisa oro box tongo, building tisana bagwi." Hingkhe ulo tei salsa guri bai guri bai khoroksa no swngkha, "Nwng khe tamo khai tongba?" "Ang twi rwkhai tongo," hinwi sakha. Khe third person no thangwi bo swngkha, "Nwng khe tamo khai tongla?" Abo khe tamo, "Ang nirmohol samwi tongo, chini raja ni bagwi," hinwi. Phiya bo borok khoroktham borok eknwi samung no tango. Bo bo worker, bo bo worker, bo bo worker. Tei abo haino chini bo naharmung kwbang nango, jemon chwng oro khoroksa khoroksa YouTube channel ni malik, channel ni malik, baksa workers tongo. Ang ani saichungni bagwi hinwi simi samung tang khe wngya. Karon organization nwng saichung wng mano, channel nwng saichung wng mano, phiyaba chwng samni bagwi samung tang chini dopha ni bagwi. Chini dopha le nini bo ani bo jotoni. Aboni bagwi chwng je samung tang abo dopha o thangwi reflect khai. Karon media hingkhe abo saman hai emon ekta nobar, bo ekta flow, jemon wanjwirokni newspaper rogo nukha. Age chwraini simi potrika house rogo chwng pori phai bwle. Election ni swkang khe borok emon emon khe swi, waisano borokni a swimung baino rajniti bondo changing khe 2018 ni election borok nukha, aboni swkang borok nukha. Ang bagwino tabuk tabuk simi bisingo chwng simi je masa khainai tongo. Phiyaba abo hai ekta dopha hamkrai bai ekta flow chwng abo twi maya. Simi kisim to chwng just borok abo. Ekano jotono sana muchungo kaisa kok je organization wngwi mano, yang khai mano, hai mano, tobo dophani phating masing bai no chwng samung ma tongo. Hingkhe khoroksa khoroksa jeswk mansak swrwngna chesta khaidi. YouTube o mano, tabuk website o mano, karon swrwng khai phano khaidi. Karon chini o omo hai technological things daily daily kwtal kwtal phai tongo, swrwngma swrwngnai, hingkhe ethics rok bo haino chwng pori nangnai, hingkhe chwng chesta khai tongo je policy rok tongmani, mane fix, mane bahai samung tang khe tamo obin khaiman, tamo khaiman, o policy asa khaio chini borom gwnang EM bo haino taratari no, mane jeswk jati man chini abo khai. Hingkhe moni bisingtwi ang tei kaisa kok bo sana muchungo, jemon, buini dopha rokni bisingo nugo jara mote o journalist rok samung tang. baksa baksa international award manwi phaio, national award manwi phaio. Abo chini bisingo chwng manani nango. Nwng jesa organization, nwng jesa support phan khaikhe tobo, jesa bo mankhe tamo kha ba, chini Tiprasa bosongni media person rok manai bole. Hwnkhe aboni bagwi ang chini EM, borom gwnang EM ni bwskango tongna muchungo je, omo, o borom rwjak, o borom rwjaknai, Hironmoy Chakraborty Memorial Award ni kaisa rwjaknai. Omo wngkha, borok wngkha bo agini kaisa kwcham bo journalist tongmani. Hwnkhe bini bumung bainai every year duibar duijono rwjago. Hwnkhe o khebo chini Khorang ni MD Ranjit Debbarma no rwjaknani wngkha. Hwnkhe omo bo kaisa example je ang muchungo je next time norok bo mandi, kwbangma borok mandi award, omo simi ya North East phano award mandi, omo khe bui bahaino chwngno kisa kotor khe nasik. Karon tabuk phano chwngno bui nasigo thikno tongo. Baksa baksa buini dophani le chwngno mwnwi nasigo, abo nasigo. Chwng tabuk abo hai weight gwnang khe nukya. Chwng weight gwnang khe nukjakna bagwi nai, chwng saichung saichung mar kheno study ma khainai, chwng sak kuchuk ma wngnai. Hwnkhe ni workshop ni kok je salaimani abo to abono hwnkhe ek logi khaimano, ek logi khaimano chwng session bo divide khaimano karon ni chini abo what matters ni abo chini ono Milton samani abo haino not bad. Karon khe specific area no twi khe category se twi kaham so salsa bisingo khaimano je o session o hours o salsa bisingo no ta. Mane abo hai bo khaimano, karon je guest phainai bairani bo who area o expert, abo expertise twi phaimani ta. Ang baksa digital media ni expertise wngmano, baksa print, web ni expertise wngmano. Abo hai hwnkhe belai chama. Hambai. Tani khe chwng kebo kebo kwrwi saichung success khlai maya. Team work and saichung je samung khlaimani, abo belai kheno fail laio. Jemon, ang jephuru college o tongphuru kaisa ano ani professor ano samani, ang khub bwkhao nangjago abono. Bo chwngno pura slide obono, projector o, mane kwbangma example video phunukgo, bono chwngno bujago. Mane saichung nwng je boi khulugwi pori bukma bai je team discussion khe porimani abo belai fail laio. Chwng tabuk saka jemon, jekunu kaisa manwi no chwng, jemon IC phano wngkha, jemon microprocessor and microcontroller je IC phano wngkha 8085, 8086 je pin rokno chwng explain khai, jemon group khai por laio ba saichung khai por mani belai khe fail laio. Saichung por mani jora chwng confuse wngo. Obo ang narwknai, khwnama bo ang sengse chwng, mane, obo wngnai, mane, ang kok saliya, ang bwkha soi pori tongo, ang khunju bai khe khwnanai. Jeba ang group khe porlai hwnkhe bo kaisa discussion khaio, bo khaio, bo kaisa khaio, bo kaisa khaio, hwnkhe khwnama bai, nukma bai, bwkha chobwi chwng narwkmani. Hwnkhe ang bo kha kao, chwng joto o team work jodi strongly samung khaikhe, chini dophani bagwi bo to belai kheno kwrak wngwi chwng samung khlai mano. Tei chini personal je norokni nukhungni wngthung, kamini bagwi wngthung, omoni bagwi bo ang teibo kwrak wngwi kha kao ta. Hwnkhe aboni bagwino kaisa example ang phunukgwi mano. Muisrum kaisa bwskango chini bokol kolsa khiklai rwo. A muisrum ma khe khilikjak ba chini khe tisai maya. Jephuru muisrum line bwkrang khe phaikha khe a muisrum slai ja chini bokol toro borok rujui tlang. Amo hai da. Hwnkhe abono ang uansugo chini joto media rok tini je omo tei hakhor kok salai kha ang norok khoroksa belai kheno hambai rwo. Tei chwng salaima bisingtwi chwng mistake nugo. Mistake nugwi chwng khosalo a mistake no chwng correction khai. Karon bagwi tini omo hai khe chwng je salaimani belai kheno ang khatung kha. Tei bwskango chwng TTAADC haphang wngwi IC department wngwi norokno media no chwng bahai khe chwng bwskango upgrade wngkha chubai man. Tei norok bo chwngno, norok media ni bwkhak chwng bahai khe chwng norokni chubachu manwi man abo chwng bwskango chwng teibo kwrak khlai samung khlainai. Tei bwskango je kwbangma borok khnakha je policy, rules and regulation no chwng bahai khe media no follow khlainai aborok instruction kaham khe manna muchungjak hinwi kwbangma borok khnakha. Abo bagwino jemon journalist experience holder je field o bo expert tongo tabuk jemon social media wngthung, blogging wngthung, bloggers wngthung, jemon YouTubers wngthung, jani je part tongmani abono chwng segment khlai da, chwng borokno bahai khe guide khlai mano aborok chwng uansuk lainai. Tei belai kheno hambai ma rio tini joto media rokno norok khoroksa khoroksa khlai norok samung khibiwi norok tini oro jora ri phaimani bagwi ang belai kheno khatung kha. Barsa kwtal mamani bo ang bo belai kheno uanama hai bo kirima hai bo, tei hwnkhe aswk chikonsa manwi ya je manwi no ang bwskango norok no success khlai norokni uansukma bai samung tang thani abo norokni uansukma bai norokni muchungma bai norokni support ni bisingtwi no chwng abono success khlai mani. Tei hwnkhe bwskang jorao chwng o je seminar khlainai abo norok khoroksa khoroksa je cooperate khlaimani chwng success khlainai. Tamo o chwng obono khlainani uansugwi hinmale, chwng joto Tiprasa media rokno chwng thansa khlai chwng tongmo chwng Khumulwngo phunukma kha, chwngbo mano. Buino manwi tongkhe tamo chwng maya wngnai ba. Obo se chini bwskango bwkhao chwng aboni samung le chwng success wngnai nangkha. Tei khe thani jorao kwbangma borok confuse wng mano. Oro chwng program kotor khaikha, fit khaikha, fit festival khaimani bui jotono hino. Abo asta borok rok yasa mwchangya. Abo asta borok rok yasa khlaimaya. Abo just in personal view se, example se. Abo Tiprasa rok khlaimaya, abo je event kotor rok hini kwbangma rok. Mane question khlai ta. Chwng thansa tong tamo khlaimaya wngnai ba. Bebak chwng success khlai mannai. Abono chwng chini media ni bisingtwi bo chwng tini omo hai khe chwng views mani belai kheno strong views wngkha, ang belai kheno khatungkha. Tei bwskango chwng bono tei samung khlai khe omo hai khe je thansa khlai je views share khlaimani omo chwng bwskango apply khlai khe chwng salsa omo output kaham mani khe ang kha tongnai. Ani bagwino belai belai kheno hambai norok aswk khe hamjakmani bisingtwi, khatungmani bisingtwi norok tini oro join khlaimani bagwi chini media no khoroksa khoroksa khe ani khani hamjakma tei paiphlaiya hambai yapharo. Hambai. Press Club ni joto ojamarokno hambai ma yapharo. Actually, ang sak baithang personally teibo tongthokjak kha, obo hai khe chwng thansa khe tini achuklai manmani. Jotoni khugono kaisa no kok bothoma tini khnai mankha thansa. O belai nangmani chini agenda o khe khe uansugo chini sak bo bono muchungjakmani thansa khe chwng khe samung khlainai mano. Tangwi hwnkha khe chwng buini dopha ni media bai challenge khlaiwi choba khlaina mano chini tabukbo phan kwrwi kho. Chwng tabukbo chwrai kho, chini yapri tere tere kho. Aboni bisingo se chwng nini, ani, o tei kaisa bodol, Forum bo, Tiprasa bo, Khumulwng Press Club bo, bwswk lachima singcha. Norok je oro kok sai tongmani chini takhuk Milton ba bukhukjwk Bina, borok agini simi media professional samung khai phainai rok. Actually sijago, saboni bisingo bobo hai quality tong. Soi kok sana thangkha hwnkhe ang bisi kok lok lok la, jora jora o ang sak baithang belai lachio, field o bo ongkhorna suru. Hoito ba norok tangwi hwnwi thwngmanani. Kwbangma bororokni khugo no thaching dagorokni khugo bo khwnai mankha. Yago mobile hwnkhe je bo se media. Mane ani parani je borok class 2 porjonto poriya, para o sikok habwi tong tongnai, yago media kaisa twi bo house agent ni logo kaisa twi bo media. Hwnkhe jora jora o chwng pogwi thangkha je media sabo, public sabo, social media sabo, YouTuber sabo. Chwng actually chwng bai chwng tabuk bo a mentality o thangya bagwi se chwng tabuk bo a bipod o chwng kwlaiya. Miya ano khoroksa YouTuber phone khaio. Dara norokni chubachu nango je ang YouTube ani channel monetize wngkha, ang TV channel bahai khe khlai mano. Bo kintu miyani simi no news upload khainani mwthagwi ri rwkha. Tangwi ekta no karon, kubui no sai mankha hwnkhe news ni samung khainani o bwswk risky. Ang kaisa YouTube channel khulogwi, ang mwsawi, ang mamui songwi, Mondango beraiwi, Jompuijola beraiwi, Jompuijola beraiwi, ani personal video no ang upload khai mano. Ani rights tongo ang kok sanani. Phiya ba tei khoroksani mwkhang no, tei khoroksa, tei khoroksa bwrwi bai tongmani mwkhang podnano phunuknani aboni ani rights kwrwi. IT Act o nwng bini permission nakhe se nwng tei khoroksani news no khai mano. Chwng aborokno sai manani nangmani bagwi chini EM sir belai khe nangkukmani utuk nakha je digital media platform no bahai khe media platform o twlangwi borokno i officially sorkarni bwkhaktwi declare wngmani logi logi kaisa earning ni sujuk da tubui man. Miya je borok phone khainai ba tini phungo ano je phone khainai ang bono sakha. Earning ni bagwi, ajinani bagwi, eba nwng ta kaijakna nang tongo. Poribaro tamchinai ai nang tong tongo. Bwrwi no nwng phunukna nang tongo, nwng bo khai hwnwi. Kintu media le abo hai jaga ya. Oro poribar cholinani moton, poribar bini bwsano charwna moton oro rang puisa kwrwi. Jodi earning khainani hwnkhe YouTube channel twi no news khara no tei kwbangma line tongo, entertainment line obo tongo, tabuk Kokborok short film rok khai lakh lakh rang aji tong tongo. Borokni views teibo naikugo, borokno teibo Tiprasa rok naikugo. News rokno sabo nainai tongba. Ulta bui bai case khaijak rok, bui bai hamya hwnjak rok. Sabo bani, sabo jani sai rwkha, mane chini guide rok, je media line o phaikha hwnkhe rang puisa kwbangma aji mano hwnwi. Kintu ang le ani practically manjakmani, o media professional phaiwi ani kheto jomi kwmakha, ani life borbad wngkha, mane hwnwi mano, o profession choice khaimani bagwi jibono ayang masingo hwnkhe ba birat pap khlaikha, aboni bagwi o profession ang twi tongwi tongo. Belai kuthuk, belai, belai mane seleng khatinani nango. Tabuk bo ang khopung ai samung khlainani nangkho. O media profession o 10-12 bosor samung kosto khaibo tabuk bo hopung ai samung khlaina nangkho hwnkhe obo chini bagwi kaham da? Kintu ang norokno kha bwtharmani eto da botom saka. O media profession chini society ni bagwi belai nangmani. Chwng o profession no income source hai khe nukha, khe aphuru walaimung phaio. Rang puisani o media o press club rok rang lakh lakh taka man tongkha, o organization lakh lakh taka manwi tongkha rok hinwi hoito ba sondeha rok wnglaimani bagwi chini thani walaimung phaio. Chwng aborokno chini je confusion rokno chwng clear khainai. Maharaja ADC haphango ba bini bodol phaimani yagulo chwng kaham uddog nugwi mankha. 3 mas ni bisingo joto media house no ADC haphangni bwkhaktwi advertisement rwnani bagwi policy kwtal khaijaknai hinwi already committee khaijakkha. Belai kha nangmani kok khwnana norok RTI submit khaidi. Norok tangwi khaijaknai ba khaidi hwnwi ang norokno. Khaiwi ICA department no swngdi, 2018 ni simi ba aboni swkang ba o haphango achukmani pore oroni advertisement ni rang bo Tiprasa channel no khoksa puisa rijak. Kintu norok RTI clear mannai, Sondon Potrika, Protibadi Kolam, kwbangma kwbangma wanjwi news media house rok oroni lakh lakh rang twlang tongo. Hingke norok aborok twi se wansok di, aborok twi se norok news khai di. Je Tiprasa hapang hingkha khe oro Tiprasa media house ni bagwi se oro rang puisa wngna nangmani ble. Aboni bagwi oro bahai khe policy khaijaknai, abono study khai di. Alka state o bo policy no twi borok adopt khai tong media house no enlisted khainani bagwi. Chwng kwbangma thangnai policy meeting o Maharaj soho khe achuk laikha. India o only Jammu and Kashmir simi se social media no borokni policy kwtal khaiwi enlisted khainani bagwi khai mankha. Bwskango Assam hasteni kwbangma 23 senior journalist phaikha. Jotono government accredited manjak senior journalist, kebo Doordarshan ni, kebo Aaj Tak ni, mane chwng haiya YouTube kaisa khulukma baino personal, kebo tabuk kokni kok Khumpui channel o samung khaikha ta. Khumpui ni staff chini bo porichoi rwna nangma ble, but chini bisingo khe ang sak sak ani channel kaisa khulukna nangnai. Tar mane nai nai di oro je media tongnai rok jotoni kaisa kaisa media house tongo. A jaga o chini durbolota. Chwng kaisa kainwi media house no tangwi chini khorang sini government accredited, government enlisted channel nai ba. Teibo media tei 10 ta media Kokborok channel no nangya diba? Hingke a channel enlisted wngnani bagwi chwng saboni chubachu nang, joto chini media person ni chubachu nang. Saisung kunu dino media house khaiwi na nini malik ba nini house enlisted wng mannai na nwng wng mannai. Chwng abo bagwi chwng botob saklainai. Ani bagwi chwng je media house o samung khaio, chwng thansa khe a media house jate enlisted manthwng, state o bo, ADC o bo, tei bisi lergla khai ma tongo. Tamni hwnkha khe swkango particular chini ICA, ADC ni ICA department ni particular EM kwrwini bagwi ba CM no chal tongmani bagwi bini samung bo busy ni bagwi bo obo nasik important rwi maya. Tabuk particular o department ni single EM wngkha, chini bagwi bwswk kwpal kaham nai, bwswk khobor kaham. Tei young energetic bini thani tongo, ang uansugo. Daktino, daktino chwng chini media, YouTube tei social media, media house rok enlisted wngnani policy kwtal tubui phai manani, abono chwng uansugo, abono chwng thansa khe chwng nangkhe deputation rwnai, nangkhe chwng state ni CM no deputation rwnai, governor no thansa khe deputation rwnai. Chwng nugwi mankha, tangwi alada alada khe chwng thanglainai ba Tiprasa Press Club, Khumulwng Press Club ni. Press Club nugwi da mankha, Agartala o dui tinta press club tong kwrwi. Press club abo organization ya, abo government bai approve khaijak press club. Organization ang tabuk ni kok phone bwskango Jampuijala Press Club wngkha. Abo kintu organization si, not press club. Khwna kokni kok Mandai press club wngkha ta, organization si, nwng Society Act policy o thangwi nwng register khlai mano. Obo kintu obo bai bumung bai press club wngya. Tabuk jora press club, Agartala Press Club and Khumulwng Press Club obo simi tongo. O duita press club bai chwng bahai khe combination khe joto media organization thansa khe chini media house rok policy kwtal tikhlaiwi enlisted wngman. Obo se chwng naituk lainai. Chwng nugwi mankha kwbangma bekar chini media cameraman rok nogo mairum kaiya. Nogo hwnjago thokdan, thokdana suru mane yago rang kwrwi bwswk kosto khe choli tongbai. Ha? Chwng omtwi khe mangno choli tongnai. Tangwi chini ADC government ni bwkhaktwi chwngno patta rwi manya wngnai, tangwi chwngno quarter tang rwi manya wngnai, tangwi chwngno, tamo bo pension rwi manya wngnai, tangwi chini family lungwi tongphuru ang norok sara jibon kwthang tongwi mano da hwnwi uansuk, ang cancer wngwi mano, ang stroke wngwi mano, nwng aphuru tamo khainai? Government ni bwkhaktwi kaisa policy da tong, koni kok, Tiprasa Press Club ni chini Bibhishan Babu nwng khwna no stroke wngkha ta, 5 lakh taka nono operation khainani bagwi nangwi tong, suppose, for example, sabo rwnai? Nini nwng state government ni accredited ni nwng journalist boya, na ADC ni nwng approve manjak journalist boya, nini media house jan accreditation manjak ba enlisted manjak abo house boya, sabo chubachu rwnai, kaisa policy kwrwi. Aboni bagwi chwng EM sir chini bwskango mankha, bono chwng khwnarwi no chwng ang bino kok sai tongo. Bo utuk nathwng, tangwi ang tini khwnaro ang tini stroke manjagwi cancer manjak kha ang nai bwthar sinai ba. Tangwi tini oko media person ni, artist ni Dan Bimal song hai. Borok bo to o media ni kaisa part khomjago. Rugi manjagwi thwi thangkha, chwng kwma langkha kwbangma abo hai senior borok rokno. Government ni kaisa kaham policy kwrwini bagwi chwng bini o jagao tong tongo. Hwnkhe chwng abono chini samung bo tamo ba chwng government no propose khainani, chwng sannani, chwng sasa sanya chwng bahai khe manai ba. Kebo sa sankha ADC department no chwngno enlisted khai rwdi, chwngno bata rwdi, o advertisement rang tangwi Chandan koti kha tlang thanai. Ang le tini bo sao, tabuksa jora tei chwng enlisted channel phano ADC government ni khoksa puisa rang manya. Phiyaba chwng tangwi manya a kubui kokno chwng salainai, salainani nangnai. Tei ADC government babo bwskangni salo utuk nathwng. Aswk nang aswk jora kolokna haliya. Mane tini oboni bagwi salaijaknai ya. Thik.